Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Lakay. Imbag man ta nakaawag ka. Ay na, may liwak kami nanunay bakit? Ay lawaw! Uray syakmet, Lakay. Nga magkasapulan nga ibturan ta ti iliw ti tunggal maysa. Tapno maragpat ta ti arapap, tamadaan ta iti bukod a balay. Bakit? Inurnong mo ka di dagiting pawpawit ko, kwarta? Ay, uwan, Lakay. Nawabalin ko makatagawid kan tagparamid tan iti balay ta. Anya? Ay, sayang ti trabaho ko dito. Ano agawid ha? Mabalin mo ti agpaaramid nga uray awanak. Ay, ipakontratak nga rod iti karpintero ti balay nga ipaaramid ko, Lakay. Ay, kawan na. No dala ka, mapyar mo di tamang kontrata. Sige nga rod, Lakay. Dayta ti aramidet. Papanamon, Lakay. Di ka kadipay agkape. Mapanak pa iti balayda nita. Nadamag ko nga ben nga agpatagder iti balayda. Bareng pa kontrata na, ta kontratae. Di ka di anita nga agtrab-trabaho ijay ilay, Lakay. Wen, masigurado ka dakil ti iparamid na balay. Tada iti abroad ti asawa na. Inton sikat ti pangyawatan na. San mo manen nga aramiden ti madi nga ugalim? Na, anya kumamadi nga ukali mo ti sasawa mo. Sikat ti makaammo no anya ti kayat ko asawan. Saan kan nga gindi di ammo? Ay nawaw! Nakarubwat kan sa balasang kao. Mapanak ko magtrabaho, tata. Adan ti tricycle a pagluganak nga agpaili. Ay, ada ka ti gagarayo, tata? Ay, kwa, nadamag ko nga ben nga agpatakder ka kano iti balay. Mabalin na da kami ti pangyawatam. Kontrata ko no isaw. Ah? Ay, di lang mabalin nga agsubli kayon to inton awan trabaho. Tapno makapagsarita tayo na imbag, tata. Adapay nga min trabaho ita, ang mga numaladawak. Ay, sige, balasang kao. Agsubliak intun Domingaw. Aywan, tata. May mayat matlaang tawan trabaho iti dayjay nga aldaw. Makapagtulag tayo analaing. Nagkita kayo ka din ken ni manong mo nga Arthur ay nawaw. Sampay mo manang, apay ya? Napan nga min iti balay da Anita. Agpatakder sakat iti balay na kanaw. Ay kasta. Ay, adamang rod pagtrabahuanin mo kasta manang. Ay nawaw. Bareng ano saan na nga iyawat iti sabali. Ay, pakibagayon to ni manong tasyak mo ti alay na natrabahador na bilang. Saan ka di akanayon asika ti maysa ka dagiti kadkadwana no kasjay nga adda mapanda pagtrabahuan. Kuwamay. Ibagaklangin tapno makasigurado akasyak to ti may sangalain na manang. Ay namnamaem dayta. Ibagak to inton sumangpet. Ay, thank you manang Kumusta gayam? Nagsao kayo ka din kani Anita. Ay, agsubliak pa intun Domingaw. Tada nga min trabaho na. Ang mga numayawat nakit di iti sa balay ay nawaw. Ay, isa pa ti mapaan. Tapno siyak, ti mangala iti kontrata na. Ay wan, nagsabat kami gayam kani Doming itay. Naibaga na amay santo kano nga trabahador mo. Ay, wano siyak ti makaala. Ariglado. Tay iunay-unay ko ken kalakay. Jay kumalaeng husto ti aramiden niyo. Ay, di na kisuro bakit. Amok ti aramidag. Amumalagayam. Apay nga rod ano daduma sa uram ti kakadwam. Nagyaman dagi di ata alag ida at trabahador.
Umayak balasang kao ta pagsaritan ta di imayak idi na minsan. Agsipod ta, ada trabaho. Saan kayo abantayan kan ilutuan? Iso a kontrata no mabalin. Mabalin ka di, tata? Ay, si kalata balasang kao. Adu matente kinuntrata ka babalay. Da kami ti agatang iti materyales, kain da kami ti makamu ang mga ramid. Dayta itan ti pagsaritaan tayo, tata. No magtengkot i presyo yo. Saan ako na anang ginabalasan ko? Nalakaak akasasaw. Siyakmat la tinakala, iti paaramid ni Anita Balay. Ingkam gumatang iti materials. Inayabam ka di malaag ni Domay nga hinawaw. Wen, pagdayjay ta san asalawasaw. Anya ti kayat mo asawan? Sana man nanao. Ure niya ti makita na, nakakaem tingiwa na. Madinsa manan ti tuno ti sa umlakay. Ay, apay kumamad eh. Aramatem ti utek mo tapno da makupit. Kasjay! Ay, saan kumaalakay? Na- Madi day ta panirigam. Madi ti mangluko iti pada tao. Manaw, nagbasi mo tilandok dagiti kabkabil tayo, nay. Kita manay. Uy, kamong tangiwat mo. No kaya't mga trabaho mluko. Kakaisuna nga awan timang pampantay ka na tayo. Nakaroon sa mga manaw. Basi lang aro din alandok. Mamanupay. Naging ginagngay. O di marbada agaos. Apay kumamarbangay. Pati timpla ti simintaw. Naglaka marumat. Kumustan ba kay? Malmalpas ka din ti balay? Ay, wan lakay. Agpalpalitada dalaangan. Kalpasan na, ipapintur kong tupay. Ay, kaano ka kadya sumangpat? Dahito yung may abulanan ba kay? Huston to amalpas nga rudan, ano kasta? Ay na, magagaran ako nga agawid ba kay? Makitak man ti nyurnungan ta balay. Duakad sa aran akas itikinon am lakay. Sige ba kay? Babayan, tanay. Orasan ti pa nagtrabaho may. Agudong kan samat lakay. Inak gumatang iti pintor. Pinturan men ti balay da Anita. Napartak ba't ti panangilepas yu iti balay ni Anita? Napartak kami nga gunay. Ay nadakkel man ang tiganan siya kay nawaw. Anya? Ay kung kunakong kat lakay. Shh, di ka sumanao. Awan pa'y maibaga ti aking balay. Si Kantuki din. Kasanaw no maamuan dati inaramid mau. Aha, kasano amamwanda ka inalpasen ti balay. Di damat makita a substandard dagiti nausar. Ay na, siyak pa'y kati madanagan iti kasta nga aramida. Wala di mo pagdantanagan. Don't worry bakit. Isuaday takay, takas labak bakitanan tay tsuram tama nagdandanag ka. Haha! Arthur! Napintas nga agpaiso ti impaaramin mo abalay, bakit? Agyaman akmat no magusto am lakay. Ay, ni Tata Arthur tinangaramid dito eh. Ay, agpa-blessing ta. Ayabam dagiti nangaramid. Tao may danto mo makidaya into nagpa-blessing ta. Wen? Ay, uwan lakay. Nalawa mat to'y arubayan to'y balay. Dito'y tayon to'y nga agpakan. Kasla dubli ti mapasamak arambak. Ti blessing ti balay, ken ti isasangput ko. Sige lakay. Ibagak kada tata nga iagdan dagiti baboy nga impa-order ta. Dito'y da na maparte. Okay. Bagam to may datatartor ta tumulong dang agparte. Simang pagaya mo ti asawa ni Anita. Pinaganda ka mapan tumulong agpartay tagpa-blessing da kanaw. Ay, kasta ka day. Si Mang Petdagaya man ay nawaw. Ke mabalin mo mati umay tumulong agluto iti napoy. Ay kano binagaanda ka lakit di aka umayak mat at tumulaw. Wen, tauray di na ka binagaan.
No kaya mo ti tumulong, di umay kalata. Ay, mabainak lakit di ama pa no didak binagaan. Ay, nawaw. Pagbainam ngay mo, tumulong ka nga raw. Ay, saan lakay? Lo sa anak ang nabagaan, sa anak ang mapmapan. Ah, Binagaan da kamat ako nam, di mapanak. Ay, nawaw. o sige kakadwa, mangantayon Ado ti pagsasangwan tayo. O sige, kakalugaran. Saan kay ngagbabain? Mangantayon. Sige kakadwa, mangan kayo. Agpila kayo. Tapno naornos tagiwaras iti taraon. Wait. Ingka manganan tagawid tanton inton malpas ta amangan. Anya nga agawid. Ay, ayan tayong bulsam asilupin. Tagiwat mo. Di ka lamabain. Binagaanda ka lang arudan. Silupin ko ng pailaang. Ay, nawaw. Talna ka. Ay, nanagado akar ni iti kusina. Agyawid aktaw no makita ka napaklab dagiti dadakalakal diraw anagyan ang ti karnay. Ay, nay. Garaw mo manan. Ti kinaalistom no karne. Ti pagsasaritaan. Da, Madayday tang aramed. Ay, nawaw. Apa yan? Anya ti mapaspasamag. Ay! aging ginad! Nagpiksa aging ginad! Ay! Diyos ko! Apa yan? Kaslamar pa ti balay! Umadayo kayo ti balay! Tamar ba? Ay! Umatayo tayan! Unay ti kastuin bakit? Makitam ka niya babasit ti landok ngay naramat da. Ay, unay mutay. Pati timpla ti siminto ngay nusarda. Substandard. Iso nalakanar ba? Nagbabasit mat ngagpay so dagiti landok. Kaya't ko kasarita ti tawan ng kontrata iti balay. Amin, dagiti nagaramid. Taibagak ka ni Tata Arthur. Ngayaban na dagiti kakadwana nagaramid lakay. Sige, kasarita ka amin ida. Ita, tata, agpalawag ka. Makita mo tinapasamak. Makita dagiti landok ngayon sar mo. Ha, ay, daytay ko Agsipon tadakkel mo tinalam agatad para iti balay. Ulitin man nga raminan. Tanusan, idarom ka. Ha, makita mo ti ebidensya, tata. Saan mi pa'y anagyanan? Ngem narba. Gapo iti saan una napigsa aging ginad. Awan ti ginginad. Saan kumamit anarba baraw? Ngem dagiti babalay iti asidag. Ket saan da anarba nga uray daanan a balay. Ta saan a substandard dagiti nausar? Kuwa baraw. Naira nala siguro. Saan tata? Agpili ka. Ulitam nga aramidan ti balay wano idarom ka. Agdadata ti pananglukom kada kami. Innalam ti kwarta asinsinan dagiti ginatang mo a materyales. Panay babasit alandok tinusar mo. Ulita ko na ay sus ay na wow. Iso nga ro pagpilpilin ka. Ulitam nga ramidan wano idarom ka. Bantayan kamot ang mga ramid. Tadyak pa'y mo't agsubli di abroad. Dakalagatan ti pukaw ko no kasta. Tinangdanak dagiti karpintiraw. Tapno di mo ko na. Gumatangak iti materyales. Di na kamin maloko. May sakmat a karpintero. Isong amok dagiti rumbeng a mausar iti may sa apasdag kuno balay. Ngem ti inosar mo. Saan nga umno? Gumatang ka iti materyales ko na. Wen? Gumatangak. Ngem gapo taadda na dispalkom ken ni bakat ko. Awan titangdan mong agkarpintero. Mamati ka ka din iti ibagbaga. Ay, na. Asaan nga agnanayon amalukom ti padam a tao lakay. Addan to panawen amaduktalan dati madi nga aramid mo. Gapo iti kas dyan napasamak. Awanan ti mga yata mga lakan niya kas karpintiraw. Nagwarasen ti damag. Saan nga husto ti inaramid mo? Iso adaytan. Sayang. Sapay dakkel ti sapol ko akas kontratista. Ita awanan tagpakontrata kanya kay nawaw.
Saan tay asayangan ti panagtalak ti pada a tao, tapno ditay maisagmakto. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.